Hey guys, ndawuze ndithi ndihlelele ke apha. Gqi ingwabula yomuntu efuna i-attention. Kubhizi kaloku nobhobhoyi bafuna utrenda. Okay fine, makutrendweni ke. Ndizipostele ipicture yami apha kulalali nguFacebook. Gqi esinye isimenqa sangapha ecofa imvaba ngejokes ezidome. Hey hlangu esikhulu engathi uyabhatalwa. Hey ayikho into ebhadlileyo unoyicinga. Noba uthe inyawo zami zinkulu engathi zamnyathela amadimoni. Mhlambi ke ndihleke nje ndadlula. Xa ndijonga kwiprofile yayo lembonqane le, sisimenqana esinobuso obude obufani ngathi triangle lejonge ezantsi, mncinci ngapha mkhulu ngapha yonhloko ingathi itshalwa yenye. Isiphongo ngu-90% kobabuso. Amehlo ahleli ezantsi kwe-equator ingathi ngamapetyo ngapha kweza double barrels ezipeks zikamadluphuthu. Yasazi sa-starter se-outfit yase-call center. A whole fucking njani ibitsho ngechino echek ingathi ichefu yekwala. China sisimenqa siqinise nesinqa sifostela la dick print kaloku zama i-impress amankazana. But ke asikho lapho namhlanje man guys, nalapho uzitsho yandikhumbuza uLundi umjita engathi underground gospel artist kwi-closet. But ke wethu guys, kumuntu naye umjita mani yazi akaze ungathandwa ke shem. Andiko perfect mina kuqala, ndimde mina nazalwa ndimde, andivukanga namhlanje ndimde. Nezandla zami zinkulu obviously bengazonxiba usize 3 esihlangwini. I-disability zethu azifani madoda, sukhombeza abanye if uzawulila xa kukhonjwe zakho.